Halo guys, kali ini saya akan membahas vitamin breeding yang saya gunakan guys. Ini adalah Fitjust dari Harmoni Alam guys. Ini sangat mudah pengaplikasiannya dan juga hemat penggunaannya guys. Cukup 1 sendok kroto kita kasihkan Fitjust itu 2 tetes guys. Ini untuk 1 pasang burung ya guys. Jadi kalau jantan betina belum dicampur ya kita kasih setengah sendok kroto, lalu kita kasih 1 tetes Fitjust saja, kemudian kita aduk-aduk